A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amman ladhina sa'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damatis samawati wal ardh. Wa amman ladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha. Wa amman ladhina sareng anapun ari jalma-jalma saidu anu bahagia itulah dina hartosna anu tetep kebahagiaan di eta ladina. Wa amman ladina jeung anapun ari jalma-jalma saidu bipathisin dipatahkeun sina anu bahagia itulah dina anu beruntung itulah dina ay alladzina qomat bihimus sa'adah. Wa dhammiha sareng didomahkeun itu sin. Wa amman ladina su'idu anu dibahagiakeun hartosna Allah parantos ngabahagiakeun. Jadi upami dibaca sa'idu fi'ilajim maknana qomat bihimus sa'adah. Kami dibaca su'idu ay sa'adahumullah atanapi as'adahumullah. Ditasdidan upami su'idu. Wa amman ladina su'idu papil jannati mangka eta tetep aya di pirang-pirang sorga aya dina sorga khalidina. Papil jannati maka eta tetep dina sawarga dina aljannah. Khalidina bari anu langgeng kabeh piha dina itu jannah. Madamat salagi langgeng naon as-samawati wal ardu sadaya langit sareng bumi, langit bumi. Illa masya'a rabbuka goero masya'a salian ti perkara sya'a anu ngersakakeun saha rabbuka rob anjeun nyaeta tambahanana. Dina ayat tipayun minaz ziyadati ala muddatihima mimma la muntahalah. Kama seperti perkara takodama anu tipayun itu ummah.
Wadalla sareng nuduhkeun alaihi kana itu ma pihim di itu ladina saidu naun qauluhu dauhan Allah ataan ghairu majnun ataan maparin Allah ka itu ladina kalayan paparin ghairu majdudin anu henteu putus maktuin tegesna henteu diputuskeun wa masareng ari perkara takodama anu tipayung itu ma minat takwili nyaeta takwil wa itu mata kodama alladhi eta anu dohar anu dohir itu ma wa huwa sareng ari itu ma kholin eta anu kosong minat takalupi tina takallup tina kesulitan tina nyieun kesulitan wallahu bari ari Allah a'lamu eta anu maha uninga tetep nu maha uninga ma'al bimuradihi kana nu dimaksud ku Allah bimuradihi kana anu dimaksud ku Allah pala taku atu ulah bukti ulah jadi anjeun ya Muhammadu he Muhammad pimiryatin eta tetep dina keragu-raguan sakin tegesna karaguan mimma tentang perkara tina perkara ya'budu anu aribadah kana itu ma saha ulai itu musyrikun minal asnami mimana berarti makna kiroh mimma tina perkara ya'budu anu aribadah saha ulai itu musyrikun ibadah kana itu ma minal asnami nyaeta berhala ulah ragu-ragu kumaha imanu adibu bohnaha inna kana saestuna kami nu adibu eta bakal nyiksa kami hum ka itu maya budun inna saestuna kami nu adibu eta bakal nyiksa kami hum ka itu haula ka para penyembah berhala pala tangku fi miryantim mimma ya'budu haula pala taku mangka ulah jadi anjeun ya Muhammadu he Muhammad fi miryatin eta tetep dina keragu-raguan sakin tegesna ragu mimma tina perkara ya'budu anu aribadah saha ulai itu musyrikun Mekah minal asnami nyaeta berhala inna saestuna kami nu adibu eta bakal nyiksa kami hum ka itu haula kana nu nyembahna jeung kana sesembahanana kama adabna seperti yang nyiksa kami min qablihim mangqoblahum kama adabna seperti yang nyiksa kami man ka umat-umat qoblahum anu samemehna itu haula wa hada sareng ari ieu pala taku pi miryatim mimma ya'budu haula tasliyatun eta pangbeberah panyabar-nyabar lin nabi kanggo kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
Maya buduna henteu aribada itu haula illa kama ya'budu. Kecuali seperti yang geus aribada saha abauhum bapak-bapakna itu haula aya ka ibadatihim. Tegasna seperti ibadahna itu aba. Min qablu tisamemehna itu haula. Wa qad adabna jeung nyata geus nyiksa kami hum ka itu aba. Wa inna jeung saestuna kami lamuwappuhum eta yakin anu bakal nyumponan nyampurnakeun. Wa inna jeung saestuna kami lamuwappiu asal. Lamuwappu eta yakin nu bakal nyampurnakeun. Hum ka itu haula mislahum seperti itu aba. Nasibahum kana bagianana itu haula haddohum tegesna bagianna itu haula minal adabi tina siksa. Gue roman kusin bari anu henteu dikurangan aetaman tegesna bari anu sampurna. Kamari parantos dijelaskan tentang kehidupan di akhiratnya. Setelah Allah panjang lebar memberikan wahyu kepada Rasul untuk menyampaikan identitas Al-Quran, di mana Al-Quran itu benar-benar wahyu dari Allah Al-Hakimil Khabir. Kemudian menyampaikan bahwa misi utama dari kerasulan Nabi adalah sama dengan misi utama para Nabi dan Rasul sebelumnya, yaitu mengajak manusia untuk hanya menyembah kepada Allah, membawa ajaran tauhid. Kemudian Allah menjelaskan dalil-dalil, argumen-argumen, bukti-bukti anu nyata yang menunjukkan bahwa hanya Allah yang berhak disembah. Menyampaikan bukti-bukti kekuasaannya, bukti-bukti kemahatauan Allah, dan lain sebagainya, sampai dengan menjelaskan kisah-kisah di antara kisah para nabi. Di mana pada ujungnya Allah menjelaskan bahwa setiap umat yang menentang ajakan para nabi dan rasul, termasuk umat Nabi Muhammad, yang menentang ajakan Rasul untuk bertauhid, itu akan dibinasakan. Akan dibinasakan. Jadi ini sebuah ancaman pedas. Akan dibinasakan. Nabi tidak langsung menyatakan kalian akan disiksa. Tapi Nabi mengancam dengan menyampaikan kisah-kisah para nabi terdahulu, di mana kaumnya yang membangkang dibinasakan oleh Allah. Dan telah menjadi sunnatullah wa kadzalika najzil mujrimin, bahwa Allah seperti telah membinasakan, mengadab orang-orang durhaka zaman dulu, Allah pun tetap akan menyiksa, membalas orang-orang yang berdosa sampai nanti hari kiamat. Siapapun yang berdosa, maka diperlakukan Allah seperti orang-orang berdosa zaman dulu. Nah, maka di ujungnya Allah menyatakan, wa kadzalika akhdhu rabbika idza akhadal qura wa hiya dhalimatun inna akhdahu alimun syadid. Demikian, nah ini sunnah yang ditetapkan Allah. Demikianlah seperti apa yang telah diperbuat Allah bagi kaum-kaum yang terdahulu,
Allah membinasakan perkampungan-perkampungan dengan siksaannya, membinasakan penduduknya, bahkan ada yang dengan perkampungannya dibinasakan karena mereka dolim. Nah, ketika adab itu turun, inna ahdahu alimun syadid, tidak ada satupun yang bisa menolak, melawan, menahan adab itu. Dan tidak ada yang bisa lari kalau Allah sudah menimpakan adabnya. Nah, ini kan merupakan ancaman yang pedas. Maka dibahas dalam hadis Al-Bukhari, Allah itu boleh saja memberikan tempo bagi orang dolim. Nah, diperingatkan, terus diperingatkan, diberi waktu, tapi mereka tidak mau sadar. Nah, ketika tidak mau sadar, datanglah adab Allah dengan tiba-tiba dan tidak ada seorang pun yang bisa terlepas. Nah, kenyataan ini, inna fi dzalika la ayatan liman khofa adabal akhir. Apa yang dijelaskan Allah, salah satunya adalah ancaman Allah terhadap penduduk negeri manapun yang berbuat dolim karena menentang ajakan tauhid. Itu akan menjadi pelajaran bagi manusia yang di dalam hatinya ada tumbuh benih-benih rasa takut oleh Allah. Nah, tumbuh benih-benih rasa takut dengan adabnya di akhirat. Nah, berarti sebaliknya, orang yang tidak punya rasa takut oleh Allah, tidak punya rasa takut oleh adab akhirat yang lebih pedih. Padahal adab di dunia itu sudah pedih, apalagi adab akhirat. Maka bagi orang yang tidak takut itu, nggak mau ngambil pelajaran. Ketika adab di dunia diturunkan, mereka cuma bilang, ini mah biasa, kejadian alam. Biasa aja kejadian alam, bencana alam, nggak ada sangkut pautnya dengan dosa manusia. Nah, bilangnya begitu. Padahal tidak ada perbuatan atau kejadian yang tidak disengaja oleh Allah. Ada sangkut pautnya. Semua ada sangkut pautnya. Ada sebabnya. Karena Allah tidak pernah berbuat dolim. Maka segala sesuatu itu ada sangkut pautnya. Doharul fasadu fil barri wal bahri maka sabat aidinas. Nah, kemudian Allah menjelaskan tentang hari akhir. Dalika yaumum majmu'un lahun nasu wa dalika yaumum mashhud. Oleh Allah dijelaskan apa itu hari akhir. Karena ini tersangkutnya, ada kaitan, ada bal akhirah. Nah, akan dijelaskan oleh Allah. Jadi Allah itu selalu memberikan penjelasan. Walaupun sudah sering dijelaskan, tapi dijelaskan lagi. Karena ada kalimat inna fi dzalikal la ibratan la ayatan liman khofa adabal akhirah. Maka dijelaskan apa itu akhir. Hari akhirat, hari kiamat adalah hari di mana semua manusia, bahkan semua makhluk akan dikumpulkan pada hari itu. Dan hari itu akan menjadi hari yang disaksikan oleh seluruh makhluk. Dan hari itu wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud. Tidaklah diakhirkan, ditempokan kecuali karena sudah ada waktu yang ditentukan. Di hari kiamat itu pasti terjadi. Kata orang yang tidak percaya, mana gening tibalah kiamat aja, nggak ada kiamatnya mana. Nah, Allah menjelaskan, tidaklah aku akhirkan, tidaklah aku tempokan hari itu kecuali sampai batas waktu yang sudah dihitung. Jadi ada waktunya. Bagaimana kehidupan manusia nanti? Yauma ya'ti la takallamu nafsun illa bi'idnih.
Pada saatnya nanti tidak ada satupun jiwa makhluk yang bisa berkata-kata. Pada saat itu semuanya ketakutan, semuanya ketar-ketir. Orang yang tidak percaya sebelum terjadi malah semakin takut. Mendingan orang yang yakin, yang iman. Sedikit tidaknya ada persiapan. Tidak ada yang bisa bicara kecuali dengan izin Allah. Dan Allah membagi makhluk khususnya manusia paminhum syaqiyyu wa min wasa'id. Di antara mereka itu ada yang syaqi dan ada yang sa'id. Paminhum syaqiyyu wa sa'id. Di antara makhluk khususnya manusia ada kelompok syaqiyun yang binasa, celaka. Ada juga yang bahagia. Artinya di antara manusia nanti di hari akhir itu ada yang ditetapkan Allah untuk menjadi kelompok syaqi, ada yang ditetapkan menjadi kelompok sa'id. Di akhirat itu hanya pembagian, ya. Pelaksanaannya, pembagiannya sudah. Di masa ajali sudah dibagi oleh Allah. Nah, kemudian Allah menjelaskan juga tentang akibat yang akan diterima oleh orang yang sudah ditetapkan Allah akan menjadi kelompok syaqi. Fa'ammal ladina saku papin nari lahum fiha jafiru wasyahi. Adapun orang yang dibinasakan Allah, yang sudah tercatat dalam ilmunya Allah akan menjadi manusia yang dibinasakan Allah, akan menjadi manusia yang celaka, maka akan dimasukkan ke dalam neraka di mana mereka akan berteriak setinggi-tingginya teriakan sampai habis lelah. Teriakannya lembut, halus, lemah. Teriak lagi. Khalidina fiha ma damatis samawati wal ardh. Di mana di dalam neraka yang penuh dengan siksa tidak pernah diringankan sekejap pun. Mereka abadi seabadinya langit bumi, ya, ditambah dengan masa yang dikehendaki oleh Allah. Di mana dijelaskan masa yang dikehendaki Allah adalah azyadah ala muddatihima mimma la muntahalah, yaitu tambahan waktu yang lebih panjang daripada masa keberadaan langit bumi, di mana masa itu tidak ada ujungnya. Jadi mereka abadi di dalam neraka. Ini yang masuk neraka karena mereka mati tidak membawa keimanan. Itulah. Jadi manusia di dalam catatan ilmu Allah sebelum Allah menciptakannya itu sudah ada yang ditetapkan atau yang diketahui Allah menjadi makhluk yang celaka. Dan tandanya, cirinya manusia yang celaka itu ketika mati tidak membawa iman. Ketika mati tidak membawa iman. Nah, maka yang menjadi penentu itu, penentu kehidupan manusia di masa yang akan datang di hari kiamat yang abadi adalah tergantung bagaimana ketika meninggal dunia. Kalau meninggal dunia membawa iman, artinya dia termasuk orang yang bahagia. Kalau tidak membawa iman berarti orang yang celaka. Maka yang penting bagi kita dalam menjalani hidup ini diperuntukkan untuk bagaimana caranya kita bisa mati membawa iman. Nah, maka hidup ini diisi dengan ibadah, tunduk kepada hukum Allah, ya, bersyukur atas nikmat keimanan yang diberikan Allah, dan sekaligus kita mempertahankan iman, berlindung kepada Allah supaya iman kita dijaga di saat sakaratul maut. Jadi orang sukses menurut Allah adalah orang yang mati membawa iman. Orang yang rugi, orang yang gagal adalah orang yang mati tidak membawa iman. Nah, itu orang yang celaka. Fa'ammal ladina saku. Mereka akan menjadi penghuni neraka yang abadi. Nah, setelah Allah jelaskan, kemudian di ayat selanjutnya, ayat 108-nya, wa amman ladina sa'idu, di
biasa. Wa amman ladina su'idu fafil jannati khalidina fiha. Setelah Allah menjelaskan pasukan kelompok orang-orang yang sudah ditetapkan oleh Allah bagi mereka as-saqawah, kecelakaan yang abadi, akan menjadi penghuni neraka yang abadi, di mana tandanya adalah mati tidak membawa iman. Tanda-tanda orang yang mati tidak membawa iman itu biasanya kan mereka ketika mengisi hidupnya tidak takut oleh kematian, tidak mempersiapkan kematian, tidak beriman kepada Allah. Kemudian Allah menjelaskan kelompok orang yang ditetapkan Allah menjadi manusia-manusia yang beruntung. Kehidupan mereka, akibat yang akan diterima di akhirat, papil jannati khalidina fiha madamatis samawati wal ardh illa masyaallah. Mereka akan dimasukkan ke dalam surga-surganya Allah, kekal abadi di dalamnya. Sekekal abadinya langit bumi, ditambah waktu yang dikehendaki Allah yang tidak ada ujungnya. Dan dalil itu atau pernyataan itu dikuatkan dengan ata'an ghairu majdud. Allah akan memberi segala kenikmatan dengan pemberian yang tidak ada putusnya, menunjukkan bahwa tidak ada putusnya artinya kekal abadi. Nah, kemudian Allah kembali kepada Nabi setelah menjelaskan bagaimana akhirat, bagaimana kehidupan manusia di akhirat. Nah, Allah menjelaskan fala taku fi miryatim mimma ya'budu haula. Karena itu Muhammad, kau jangan ragu tentang apa yang mereka sembah. Berhala-berhala, kami akan menyiksa mereka sekaligus dengan apa yang disembahnya oleh mereka. Orang musyrik yang menyembah selain Allah itu akan disiksa Allah. Bukan hanya penyembahnya, yang disembahnya pun batu-batu yang dijadikan patung sebagai simbol berhala akan dimasukkan ke dalam neraka. Waquduhan nasu, para penyembah berhala. Wal hijaratu, batu-batu yang dijadikan simbol berhala. Nah, ayat ini merupakan tasliyah, penghibur Nabi. Berarti kalau bahasa kita, Muhammad, kau jangan sampai putus asa, kau jangan sampai cemas, kau jangan sampai susah, payah karena mereka tidak beriman. Tugasmu itu hanya menyampaikan, orang yang tidak mau menerima sudah ada cadangan buat mereka, yaitu siksaan gitu. Mereka diingatkan, tidak mau ingat, tetap saja menyembah berhala. Maka Allah jelaskan, ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'uhum min qabl. Mereka itu sama dengan nenek moyangnya yang dulu, para penyembah berhala. Ibadahnya seperti itu. Nah, para penyembahnya dulu, para penyembah berhala nenek moyangnya dulu sudah kami siksa. Artinya kau jangan ragu lagi, mereka pun akan kami siksa. Allah nyatakan, wa inna lamuwafuhum nasibahum ghairu manqus. Kami akan memenuhi, menyempurnakan bagian siksaan bagi mereka tanpa dikurangi. Sama, ini ancaman. Walaqad antayna Musal kitaba fakhtulifa fih. Walaqad ataina jeung deminya tages maparin kami Allah nu Maha Agung Musa ka Nabi Musa alkitab kana alkitab at-Taurat tegesna at-Taurat. Pahtuli patului diperselisih ke naon pihi itu kitab. Bitasdiki ku ngabenerkeun, sebagian kelompok aya nu narima ngabenerkeun, watak dibijeng ku ngabohongkeun, aya nu ngabohongkeun.
Kami geus mikeun ka Musa kitab Toret wahyu eta teh ti kami Muhammad. Toret teh wahyu ti kami ka Musa. Tuluy eta Toret teh diperselisihkan. Ada yang membenarkan, ada yang mendustakan. Al-Quran tidak beda dengan Al-Quran. Ya, seperti Quran. Nah, ya ge panghibur keneh. Muhammad, kau jangan putus asa, kau jangan sedih hati, demikianlah sunnahku. Dulu aku memberikan kitab kepada Musa, Taurat, isinya petunjuk, cahaya, pedoman hidup untuk membereskan kehidupan manusia, menuntun hidup manusia, jadi pedoman hidup manusia. Tapi diperselisihkan, ada yang menentang, mendustakan, ada yang menerima, membenarkan. Demikian Quran. Maka kau jangan putus asa, itu sudah menjadi sunnah. Walaulang kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi syakkim minhum murib. Walaula kalimatun jeung lamun henteu ari kalimat ketetapan ti Allah. Naon kalimatun ari kalimat walaula jeung lamun henteu ari ketetapan. Sabakot anu tipayun itu kalimat mir rabbika anu tetep ti rob anjeun. Bitahiril hisabi kana ngahirkeun hisaban wal jajai sareng balesan lil khalaiki pikeun sadaya makhluk ila yaumil kiamati kana poe kiamah eta maujud laku dia yakin bakal diputuskeun naon bainahum di antarana itu khalaik. Di dunya pima dina perkara tulipu ihtalapu anu itilap. Itu kaum atanapi laku dia yakin bakal diputuskeun naon bainahum urusan di antara itu kaum musyrikin dea. Di dunya pima dina perkara ihtalapu anu itilap itu kaum pihi dina itu umat. Wa innahum jeung saestuna itu kaum ayil mukadzibina tegasna jalma-jalma nu ngabohongkeun bihi kana itu Al-Qur'an. Lapi syakin eta yakin aya dina karagu-raguan minhu tina Qur'an muribin. Tegasna anu ragu mukiin anu tumiba muki iroibati anu tumiba dina karaguan. Saur Allah gitu. Kami baheula geus nurunkeun Toret ka Musa tuluy diperselisihkeun aya anu narima ngabenerkeun aya nu nolak ngabohongkeun. Quran ge sarua Muhammad. Aya nu narima aya nu nolak. Nah, andai kata tidak ada ketentuan yang sudah ditetapkan dulu dari Tuhanmu bahwa hisaban itu akan diakhirkan, ya, pahala itu balasan akan nanti diakhirkan di ujung di hari kiamat. Pasti urusan manusia akan diputuskan di dunia karena mereka yakin ada dalam keraguan, ya, tentang wahyu itu. Tapi kan terus diputuskan dunia itu bukan tempat balasan, tempat ujian. Oh, lamun diputuskan di dunia matu putus, ya. Udah. Walaula jeung lamun henteu kalimatun ari ketentuan sabakot nu tipayun itu kalimat mir rabbika nu tetep ti rob anjeun. Bitahiril hisabi kana ngahirkeun hisaban wal jajai sareng balesan lil khalaiki pikeun sadaya makhluk ila yaumil kiamati nepi ka poe kiamat. Kana poe kiamat eta maujud laku dia yakin bakal diputuskeun naon bainahum urusan di antara itu kaum. Di dunya pima dina perkara ihtalapu anu ihtilaf itu kaum pihi dina itu ma wa innahum jeung saestuna itu kaum ayil mukadzibina tegasna anu ngabohongkeun bi kana Quran kana Toret kana kitab Allah kana wahyu esina lapi sakin eta yakin aya dina karagu-raguan minhu tina itu Quran
muribin anu ragu-ragu mukiin anu tumiba pirwaibati gitu dan enak mukiin anu tumiba pirwaibati dina karaguan wa in jeung saestuna kulan teh wa inna kullan jeung saestuna saban-saban sahiji bitah pipi dibaca tapi wa in wa tasdidi wa inna kullan upami tapi wa in kullun wa inna kullan jeung saestuna saban-saban kelompok ekol kullal khalaiki tegesna setiap makhluk lama majaidah lam wati'atun lil qasam ma ari lapad ma lama jaidatun eta majaidah walam sang ari lamna la lama mau tiatun eta anu nyiapkeun lil qasam al li qasamin muqaddarin pikeun sumpah anu ditakdirkeun upami dibaca wa inna kullan lama wa inna kullan jeung saestuna saban-saban makhluk lama eta yakin layuwak pianna eta yakin nah jadi aya sumpah lama layuwak pianna lakna mautiatun lil qasam makna majaidah lamun inna dibaca tasdid atanapi bimakna ila inna napiyah biasa baca lama gitu jadi tiasa innapi wa in jeung henteu kullun ari sakabeh makhluk lama layu wapiana eta kecuali tiasa gitu lama na ditasdid dan lama layu wapiana bimakna ila tiasa lamna lam parikoh antara innapi sareng in muhopap ya, lamun dibaca in tapi inna in muhopap jadi tiasa in ditahpib tapi inna napiyah lamana bimakna ila tiasa in muhopap lakna la parikoh antara in napi sareng in muhopap wa in jeung henteu kulun jeung henteu kalakuan gitu. Wa in jeung henteu kulun ari sakabeh makhluk lama wa in jeung henteu kulun ari sakabeh makhluk lama eta lama layu wapian eta wa in jeung saestuna kulun ari sakabeh makhluk gitu lamun in muhopap wa in jeung saestuna kulun ari sakabeh makhluk lama layu wapiana eta jeung saestuna sakabeh makhluk eta yakin bakal nyumponan hum ka itu khalaik ka itu kulun saharom buka tiasa tilunya wa in jeung saestuna kalakuan kulun ari sakabeh makhluk lama layu wapiana eta yakin bakal nyumponan hum ka itu kulun saharom buka rob anjeun amalahum kana pahala amalna itu kulun aya jajaaha tegesna balasanana itu amal innahu saestuna itu rabbuk bima kana perkara ya maluna anu migawe itu kulun khabirun anu maha waspada alimun nu uning ngabibawatinihi kana batin-batina itu amal batina itu mata malun kado wahirihi seperti dohirna itu mata malun wa in jeung henteu kulun ari sakabeh makhluk lama layu wapiana eta kecuali yakin bakal nyumponan hum ka itu kulun saharom buka tiasa kitu wa inna kullan jeung saestuna saban-saban makhluk lama layu wapiana eta demi yakin bakal nyumponan eta demi
Demi Allah yakin bakal nyumponan hum ka itu kulun ka itu kulan saharobuka. Aikulul kholaiki aikulal kholaiki tegasna sakabeh makhluk ma ari majaidatun eta majaidah walamu sang ari lam mautiatun mutiatun eta nu nyiapkeun likosamin muqaddarin kana sumpah nu di takdirkeun au parikotun atawa lam nu ngabedakeun antara in napi sareng in muhafaf wa fi qiraatin sareng dina hiji bacaan bitas di lama ditasdidan lapan lama bimakna ila kalayan makna ila fa in mangkari lapan in napiyatun eta in napiyah sok baca